Romantico and Mr. Romnick Bayan, Dos Talikuros Duo Formation. Ining salitang ini usu, paborito talaga, binati yu. Tinda ku tambay king kantu, isang aldaw lalabas ku. Ting dalagang malagu, sexy at mabangu. E me kanan o soy-ko, nung sabay ya e me kanan. Dinan la taudan, soy-ko e na kamasilan. E me kanan o soy-ko, nung sabay ya e me kanan. Kanan me soy, para kapin e la kwan. Pero pagkakanan e pali, pagkagulu isipan, makayari. Nung minsan mamangatamu, keta nang pilubluban yu, pota makagawa, kapapinulu. E me kanan o soy-ko, nung sabay ya e me kanan. Nung latundan, soy-ko e na kamasilan. E me kanan o soy-ko, nung sabay ya e me kanan. Kanan me soy, para kapin e la kwan. Basta yan! Happy, happy fiesta po! Keti Barangay San Miguel, San Simon, Pampanga, wala may mga kamay! Anu mong bulalu ya, taung tilapia at karpa, may bumagisan ketang pangisnawan. E me kanan o soy-ko, nung sabay ya e me kanan. Nung latundan, soy-ko e na kamasilan. E me kanan o soy-ko, nung sabay ya e me kanan. Kanan me soy, para kapin e la kwan. Soy, nung sabay ya e me kanan. Yan. One more. Ali? Adan? Oo. Alam mu bang ang gwapu-gwapu mu? Ali? Ya? Adan? Oo. Ang laki ng. Ano naman yan? Ano naman yan? Ing sinabi nang Eva kang Adan yang atsu la paraiso, makanyan. Oo. Adan. Oo. Patuli na ka man. Alam mu ba, tate, mali? Oo, oo. Bunsa tayo ng kanta. Ano ba ing kanta? Kareng babaero, maestro. Eh? Wala naman, Marlita. Bayang mu itu, makaltola. Kontrado la pa mu. Bie kung delana. Bie keng nanu istorya. E ku ba keliwan anyang tinutung loto. Asna kung kasuelu, sikat ku kanita. Dakal la ring abata kung artista. Mumuna king apesar i Marian Rivera. O bitang kaya naman, i Iza Calzado. Apisabe ku la itang Iwamoto. Itang siyang sisipsip, e ke man sikaso. O tarugo itang gawa na, supsupan ing bukit ko. O kanyaman ing babaero, sagana ing bie ku. O kanyaman ing babaero, parinan ku suelo. Princess ya naman i Regine Velasquez. Kasi kung usip ke i Charlene Gonzalez. Ing tauli kung kapit malagu i Lucy Torres. Oneng ot mas aburi ke. Nino? I Richard Gomez. O kanyaman ing lalakero, o biglang migbaryo. O kanyaman, anung milyari, menibayu ing type ko. Nang milyari kaku, e ya manyaman ing sobrang bisyu. Yan. Tabang talbo reng babaero. Voltes 5, ha? Para sa mga bata. Bali, e pu ita. Subukan diya kanu. Subukan natin. Nakalala king pare, kung talaga nagkamali ka. E, balu ke. Balu tayo siguro yan. O, sige. Yung talagang tono, no? Sige. Voltes 5. Ang Pasko ay Hoy! Sandali lang! Voltes 5, ang Pasko'y sumapit? Pendalas de. O, magyabus ka rin, tutukin ka mo eh. Yung Voltes 5 talaga, huwag niyong ikakambyo. Yung bago! Magagalit si Founder Rawi, hindi pwede yan. Oo. Ayokong ganyan. Oo, magagalit yan. Ha? Ulitin natin yung mismong Voltes 5. Sige, sige, sige. Ulitin mo. Bagong taon ay magbagong buhay. Charlie! Ninanu ka kanyan? O, yan naman eh. Pupulus na lang pamasko ring kanta mu, Voltes 5, bagong taon. Piyesta yan, piyesta. Balu ku na, listen. Listen? Beyonce. International singer yan, pare. Kita pa kaya tingin. Yaku pa. E, net ka pa mu? Yan, doon kang RMG. Nino? Jane. Oo. Sige. Listen. Oo. Listen to the snow and how one sun opens late. All you got to go, laughing all the way. Bakit? Nanung gagawan mu? Listen, magkanta ku. Wal puro sa labas ko ng kanta mu, tayo, puwetan. Balu ku na. Kaya marina kang kapitan, manalbe pa mu, tayo, tayo. Tayo. Ay, ito pa, minuli na yata. Be My Lady. Be My Lady? Siyempre, sigurado ka na yung pamasko yan eh. Birthday ng founder, tila na po. Oo, happy birthday po. Happy 18th birthday. Be My Lady. Eh, pamasko yan, ha? O, ito, pamasko na yan. Be my lady, be my lady, ngeni ala kang tiles, e ka mule. Saguli! Nandito pamasko, bayang banwa, pati tigis pa naman mu. Wala mo rin niya ka rin manalbe. All My Life, America. Balu me yan? Oh, yaku pa. Di so romantiko. Ano kanta? All My Life. Ala yang tira na kanta. All my life, the stars are brightly shining. It is the night. Pare, bayat kata keti mu sa masa. Oy, ka na mu. Yaku na mu. Seryoso. Ika, ika, ika. Para pu karing dalagang pambaing tau, Jeremiah Bay nanghihinayang. Jeremiah Bay nanghihinayang. Di baligtad. Isa ya eh. Bisian mu pa. Nangihinayang. Para pu kang dalaga pu, bayung tau, data pung kalangipan, malyari la naman. Nangihinayang by Jeremiah. Balu mu yan. Inaamin ko, nagkamali ako. Nanu ing kanta? Nanu ing kanta? Inaamin ko, nagkamali ako. Mali ya? Mali ya. Dapat mamamin na, nagkamali ku e. Balaku balu ke pu? Kita ka. Balaku balu. Anak, Fred Aguilar. Tana, menimawas na kung keni. Kita ka, babaeng Aldo? Anak, Fred Aguilar. Adua na pu. Sandali mu yan, ha? Nang isilang ka sa mundong ito, may tatlong aring nagsidalaw. At ang bawat isa ay nagsipaghandog. Talaga bang biyasa kayo? O, tingnan mo yung banda ka rin, sabi mo biyasa, alam mo pala biyasa e? Biyasa na rin, ika. Sabi mo, anak, may tatlong aring nagsidalaw? E, wari mu na kaya, siyempre, matala rin. Ita na pu kay Maghihintay Ka Lamang by Ted Ito. Balu mu yan? Balu mu yan. Maghihintay Ka Lamang. Masyado yung mababaeng Aldo. Palakpakan tayo ng Comedy de Viseos, Patinos Company. Aso? Nananu ka? O tayo may paluban. Naniwala na tau. Maghintay ka lamang. O, wala ako. O, siyempre e. Balu pa ka na ako. Sige. Natinig kang ina magkanta, puro na lang pamasko ko lang, pagkayaman mu ko. Sige, magkanta ka. Yung seven minute ko, alam ko, tipaganda ka ko lang. Sige. Ika na! O sige. Ini pung kanta keni, ihandog mi karing babaeng alang papa. Ini pung alang papa keni. Ano pung alang papa keni? Pagtas kong gamat. Tang alang papa. Nung ala ko pung papa, ano? Sali kong ketchup. Okay. Babaeng alang papa. Dakal la ring babaing alang papa, deng aliwa iwara nang letra. Ding malagu, megaral at makwalta, pero alang maglolo karela. Two, three, four, buri ninong parapol. Ikwa na ring aduang dalagang maya, ala ya pa mu ing papa, minuna ya pa kaya Isabel. Abalu ta na nung milyari, o ba't anggang ini, ala yang papa, metung yang single. Two, three, four, buri ninong parapol. Atin ku ring kilalang aduang dalaga, maestra ya at English major ya. Mamalikan e na la abalik pa, keni misan kakagisangan la. Two, three, four, buri ninong parapol. Ikwa na ring aduang dalagang maya, ala ya pa mu ing papa, minuna ya pa kaya Isabel. Abalu ta na nung milyari, o ba't anggang ini, ala yang papa, metung yang single. Two, three, four, buri ninong parapol. Anya atse e na kasama padua, pota rugu katubasan ka. Ilie mu ne yang mura ing tawad da, deng biasa no sakit ibenta. Two, three, four, buri ninong parapol. Ikwa na ring aduang dalagang maya, ala ya pa mu ring papa, minuna ya pa kaya Isabel. Abalu ta na nung milyari, o ba't anggang ini, ala yang papa, metung yang single. Dalaga Dalagan, babaing alang papa. Ani pu problema? Ang problema, yan, matindihan. Nanu? Manang mana? O. Diyos ko! O. Atin ka palang plema, o atin mapsa. Tala, wala akong mga problema, ya. Ano, minsan sisimba kami? Sisimba kami, kasunod ka e. Oo, sige. Ngana ning pari. Katolik. Sisimba ka? Wa. Ngana ning pari. Katawan nang Kristo. Sinabi nita? Ano yung kinikungutin niyang pirat? Niyang pirat. Gawa nung te, ing pari, o, tigilin tsaka niya tinatok. Yan. May reklamo yung ngungu. May reklamo yan? Ano reklamo na? Mother naman. O. Ngewa na umit nyo e. Naman pari yan. Kapag sisimba kami, miras na keng binyag. Miras akong binyag? Wa. O. Ay, itang paring mapulang mata keng banda keni keng guwapo. Ah, mapula yang mata? Linaut me pa mu, e? Wa, o, pwede ke sa Simon, e. Malino yang mata ing ken. O. Ano ning pari? Siyempre, itang anak, pabinyag de. O, siyempre ka naman. Kalambut na buntuk ning anak ini. Maging ya sigurung presidente ning Pilipinas ini, ha? Ano ni pare? Megreklamo ing inda. Megreklamo ya? Ano reklamo na? Father, O. Daddy ku ne pu yan, e. Ano, mapula ya pin mata? Ha? Ano minsan natutud ya ing ngungu? O. Nanyaman natutud. Ano ing tasibing bale, migpamakbung ya? Migpamakbung ya? O, e, itang sibing bale, RMG dyan. O. RMG. Bari, ito, bari. Jane. Migpamakbung ya. Migpamakbung ya. Migising ing ngungu ne. Siyempre, pare niya, migpamakbung ya. Migising ya. Meistorbu ya. Linag ya keng dalan, magdala ing pamarug. Teka mu, a. Ninung migmamakmung? Sinabi nita? Wa. Ninung migmamakmung, mamalu, e. Basta ka mu, ala ne? O, ne, linag ya itang migpamakbung. Linag ya? Darla ne itang baril. O. Yaku migpamakbung, bakit? O. Migpayu ing ngungu. Migpayu ing ngungu? Wa. Nanu sabi ning ngungu? Ay. Ay, ano mu? May nga, nga. Ano yan? 138 o 45. Ano, minsan matutud ya ing ngungu, ay, magsalamin ya, silip-silip ang ilang banggera. Ah, matuwa pa ito ning ngungu? Pane itang banggera pa mu. Stripe. O. Pane itang stripe. Tsaka niya kini salamin a maragul. Itang maragul, full body. Tsaka yung next side. O. All your up ready. Ah. Tingnan e. O, keni. Mabili. Dingdong Dantes. Dingdong Dantes, ha? Tsaka yang minarap, leko na itang takap. Minarap keng salamin? Leko na itang takap? O, nanay, nana. O, bakit naman? O, e, upama. E, di na itsura na pu rin naman, e. Pero bale yu pu. E, pu rin itsura na. Neng misan manakit tang tau ating kapansanan. Dahil may neng misan pu makapilip la rin. Bista man, pablasang, bista man pu keng karelang kabilan, at least sila, tanggap ta. Tsaka magkaila, mag-move on la. O. Yan na namang problema. Ah, okay. Itang ikit ku, putud ya aduang gamat. Babai ya. Babai ya? Putud ya aduang gamat, angga keni, angga keni. Matua ya pa kang MS Nicole. Wa. Yan, putud ya aduang gamat. Itang anak na, medengge ya. Medengge ya pa? O. O. Atyu keng arap probinsyal, patugtug ding kending, kending, kanyang-kanyang. Saguli, sabi mu itang babai, adua ya putud gamat. Wa. Puta kami, medengge pa keng anak na. Wa. Tsaka masaya pa mu? Wa, nyakin nang ke. Kinan me, wa, nanu kitang mu? Atyu nga ku. O. O, baru ku putud na ku aduang gamat. Medengge pa ing anak yu, bala masaya ku pa nga ku. Sinabi mu ita? Mekibat ne mu, kanyang-kanyang pamurin. O, nang mekibat na. Na ku man masaya nga, na. O, nanu? Manggatal ku pekpek, e kaya gamu. Na, wala ka na kanina. Bayu ke umpisan, buri keng pugayan. Ing indu ning baryu, ing poging kapitan. E ya pala indu, ketang Kapampangan. Ita ya pin pala nung kekang banggitan. Makanyan mu naman detang sablang konsyal. Kayabe la siyempre detang bantay bayan. Kayabe la naman retang kapulisan. Itang Pandersonya, metung ya pung guardian. Deng fiesta committee, dian yung palakpakan. Deni nang sabian ku, kakung kaluguran. 1981 pa, anyang pagumpisan. Patinos Company, dian yung palakpakan. Ing mumunang dili, rening miyasawa. Itang asawa na, Elena, iya pu yan. Ita na pung konsehal, e ye kakalingwan. I Konsehal Gabino, dinan yeng palakpakan. Itang asawa na, Evangeline ya ita. Karen la pung Yambao, palakpakan taya. Ini nang architect, Ferdinand lagyu na. Bet yeng lagyu na pu ning kayang esposa. Arturo Cagungun, makanyan mu naman. Itang asawa na, Edita, iya pu yan. Jesus Macapagal, dinan yeng palakpakan. Itang asawa na, Evelyn, iya pu yan. Yuyang isundu reni nang komite. Isundu ku ne pu ngeni kaorasan. Eduardo Capulong at Lita Capulong, dinan yung palakpakan kekayu kekongan. Ita nang Pedrito, karen yang Maglangke. Itang asawa na, Nora G. Maglangke. Rizalino Tuason, ya itang kayabe. Jean ya pu lagyu ing misis na nite. I Jimmy Almario, kayabe ya naman. Itang asawa na, Mersing lagyu na niyan. Itang Primitivo, Yambao ya mu naman. Ampo i Elsa Yambao, ing kayang asawa. I Bino Asuncion, dinan yeng palakpakan. Itang asawa na, Pitay lagyu na niyan. Sinunod karela, itang Kong Crispangan. Itang asawa na, Gloria ya mu naman. I Marcial Almario at Tony Almario, miasawa la pu, tune lang kapuso. Itang Edmond Lopez, sabian ku ya naman, Nora ya pu lagyu at e ya pilman yan. I Roberto Lugo, metung yang bayung tau, manintun ya pu sang gawa nang asawa. E paling malagu, basta't yang makwalta, panintun ke pu yan at ibie ke kaya. I Eileen Basilio, Josefina Capulong, deta nang Art and Soul, Bukul apelido. Ita nang Kong Jaime, Kong Duga Basilio, Narciso Capulong, Tito't Ayal Sanda. Detang atsu keni, buri kong sambitlan, dinusal mu naman ketang katahimikan. Itang founder Tina, dinan yeng palakpakan. Agyang mig-birthday ya, migbante ya pu yan. Itang founder Risa, sinaup ya naman. Megbante la pu keta nang Terakan. Itang founder Awi, e ye kakalingwan. Bakit? Pota itang Abias pilming magagtu yan. Itang founder Lucy, atsu ya mu naman. E pu babaero, anyang palakpakan. Kekayu pung sabla, kekayu kekongan, miras ko sang edad 1800. Happy holidays na po, keni Barangay San Miguel. Thank you. Okay, Kapampangan tamu, pagmaragul tamu.